School, мектеп, бэг, сөмке, пен, ручка, пенсил, карандаш, рэпер, өшіргіш, бүк кітап, спел, әріптеп айту, чей, орындық, райт, жазу, борт, тақта, бикуайт, тыныш, кар, көлік, дол, ошақ, бол, доп, робот, стикер, крейон, фломастер, карт, ашықат, кейк бәліш, бөздей туған күн, фрог, баққа, тичер, мұғалым, виндоу, терезе, до есік, стендап, тұру, клуз, жабу.